T'a-t-on déjà raconté l'histoire du marchand d'eau? Oh, c'est une bien vieille histoire, issue de l'univers merveilleux des fables du désert. Il y a très très longtemps, vivait dans un royaume entièrement recouvert de sable, un pauvre marchand. Il parcourait d'un bout à l'autre la grande route qui traversait son pays. Il avait pris l'habitude de voyager seul dans ce paysage irréel où s'étendent d'immenses dunes de sable. Là où il n'y a que silence, là où le temps s'est arrêté. Un jour, au pied de l'une de ces dunes, il aperçut une vieille tente abandonnée. Peut-être trouverait-il à l'intérieur quelques marchandises délaissées par une caravane. Un tapis finement tissé, des chaussures, du thé, des épices. Il ne découvrit rien de cela. Mais ce qu'il trouva en ce jour fut d'une plus grande valeur. Un puits. Il vendit donc l'eau du puits aux voyageurs qui passaient par ce coin hostile du désert. Il est facile d'imaginer que l'on puisse s'enrichir rapidement. Cela, l'homme marchand l'avait bien compris. C'était dans sa nature. Un vieil homme, richement vêtu, arriva en suivant la route des étoiles. Sa gourde était vide. Il revenait d'un long périple. Il demanda à boire. Le marchand, admirant les broderies d'or qui ornaient les tissus du vieux mage, ne put perdre l'occasion de s'enrichir davantage. L'astronome lui tendit à regret son télescope. Mais il mit en garde le marchand. Le ciel parle, voyez-vous. Une pluie s'abattra sur les déserts et nul ne voudra plus de ton eau, marchand. Pauvre fou, se dit le marchand d'eau. Il doubla, puis tripla le prix d'une simple consommation d'eau. Les gens mouraient à ses pieds. Puis, un jour survint le puissant caïd de ce royaume sans loi. Jamais il ne tolérerait un tel commerce sur ses terres, car son ombre était longue, tout comme l'était sa chaîne. Le marchand comprit qu'était venu le temps de déguerpir. Avant de fuir, il prit soin d'emporter son butin, laissant derrière lui la plus grande des richesses. La route devenait incertaine, ses pas de plus en plus lourds, sa gorge de plus en plus sèche. Il s'écroula, laissant derrière lui
sa vie et son or. On l'avait pourtant bien averti du triste sort qu'attendaient les hommes qui ne gardent que pour eux le plus grand trésor de la terre.